Lalpa ṭhat lai reng nei lo, mi suol tak ni zing si, hmangaiin i mi enkawl zing hi ama. Ka suol zie khan hre zuol po le, hmangaina ka hmu zuol pei, i hmangaina hi a van thuk de. Lalpa ṭhat lai reng nei lo, mi suol tak ni zing si, hmangaiin i mi enkawl zing hi ama. Ka suol zie khan hre zuol po le, hmangaina ka hmu zuol pei, i hmangaina hi a van thuk de. A ropui ngei Lalpa hmangaina chu, keia ding chun ka phu lo a nih. Ka hnuoi le van lawmna chu Lal Krista ka nei hi a nih. Hril thiemin hril hai sien la, ziek thiemin ziek nawn raw se. Lalpa hmangaina ropui tak chu. Khawvel par tlana hringnun ka lo hmang chang khawmin, in lam letna ding hun ṭha i mi pek a. Mualpho theina hmuna hai khawm nangin i mi hum tlat la, i dawtheina hi inpak ka ti. A ropui ngei Lalpa hmangaina chu, keia ding chun ka phu lo a nih. Ka hnuoi le van lawmna chu Lal Krista ka nei hi a nih. Hril thiemin hril hai sien la, ziek thiemin ziek nawn raw se. Lalpa hmangaina ropui tak chu. Ka ta dinga i thilthaw ropui zie ka hmuin, Lalpa pek let ve che chu i phu a nawm. Thaw suok le ra suok reng nei lo ka ni ti kan hrietin, i laka inthik nawna ka sie. A ropui ngei Lalpa hmangaina chu, keia ding chun ka phu lo a nih. Ka hnuoi le van lawmna chu Lal Krista ka nei hi a nih. Hril thiemin hril hai sien la, ziek thiemin ziek mawl raw se. Lalpa hmangaina ropui tak chu. Hril thiemin hril hai sien la, ziek thiemin ziek mawl raw se. Lalpa hmangaina ropui tak chu. Lalpa hmangaina ropui tak chu. Ṭawngṭaina hun ditsakna, lai vawisun ni hin pastor khawm ei hang nei zing a chu, ei pastor pa ni loin, Pu Lalzamthang Hmar hi, keini lai upa tak ni ta bawk, Hmar Welfare Society, ei hmalakna hai hmang upin, upa tak ni sien la khawm tlawmngai taka hi, zingkar a thawka zan tin chen eini lai mi le upin awm ei ti a, ama hin ṭawngṭaina hun tawpna taka a hmang ding a nih a. Chu hma chun, ei ṭhuoitu dang hai thawka hril ding poimaw le ṭul lo mani chun, chuonghai chu ngaithlakna nei ta. Siettuokna chungthua. Hieng laia Silchar Hmar Welfare Association haiin ei beidongna le ei mangangna, ei hmingsietna ding le ei hmelmawina ding nawna ding, ei hmelmawi nawna hai po po tuom dam pek a. A kung hil hai mawi taka an hang siem ropui lawmum ei ti a. Leiin chun Hmar Welfare Silchar Association hai chunga khan lawmthu ei hril tak zet a, chu el khela student hieng laia hun mani hun hai khawm lo pe a, mi lo awm mawitu hai chunga khan lawmthu ei hril bawk ni sien la chun ei Doctor Janet-a chung le lo buoipuitu hai chunga khan lawmthu ei hril sa ni ti kha ei hang hril sa bawk ni sien la, kim a changin ei hril thei naw khawmin hi Pu Zamte hai nupa khawm ang anga hieng laia a hun hai an mi hang hmangpui hi thlamuong um ei ti a. Kristien Pathien hnungzuitu hai ei nina hi a sukdekin a um, ka zuk hriet a, lawmum ka ti a, thlamuong thlak um khawm ka ti a. Leiin chun a thiem lo le bawng rem rumin Hmarkhawlien EFCI Local Committee hmingin lawmthu ka hril a nih ti kha in mi zuk pawm pek ni sien la aw. Leiin chun kan lawm em a, kan thaw thei iengkhawm a um nawh. Amiruokchu kan thei sun hi sum tlawmte hi Welfare Association leader hai khan mi hang la pek inla ti chu. Le ka hun ka hmang zo naw rawh se. A chena khan hun hang suktawp tum ei ta hi ei fena ding khawm a la hla. Lai khawm iengtin am ei ding ei hriet nawh tuin Pu Lalzamthang Hmar eini lai Pathien kuoma ṭawngṭaina, inkoitirna hai hun hmang dingin ditsakna a nei. Ṭawngṭai. Lalpa mi lunginsiettu le mi hmangaitu. Zani ta inthawk khan kan mang ding khawma kan dik naw. Kan pastor i rawngbawltu John Elson. Lalpa, chatuon ram a mi lo inbawlsan. Mihriem chun hun naw kan ti em em a, amiruokchu i rorelna kan thlang naw. Ringtu an ni. Lalpa, nang chu iengkima iengkim la ni ni a. Ieng po khawm ni sien la, chuong ang vangduoina chu tuok inlang khawm. Tuta kan ngaithlak tak ang khan Silchar Hmar Welfare Service hai a taka iengkim an tuom mawi a, an thei tawk seng an thaw lei khawmin lawmthu kan hril che a. Hmarkhawlien inthawkin mi iemani zat an hung bawk a. Chuonghai ṭhahnemna ngaina lei le an tlawmngaina leiin hi chen hi phak theia kan um lei. Chuonghai po po khawm chu i nauhai kan ni sukchiengtu ni leiin lawmthu kan hril che. Pa, hi laia inthawkin tuhin tho nawk nia, a tho nawkna ding hmuna vui lem dingin kan fe kai ding a nih. Chuleiin chun lama siet tuok thei kan nih, accident thei kan nih, nangin kan hma mi ṭhuoi la. I hmaa kei lo feng ka ta, an tum nawna po po lo sukruol pek ka ti che tia Zawlnei Isai bung 45 hril ang khan, Lalpa Lalpa kan hmaa nang lo fe la. An ṭum nawna le an fel nawna po po mi lo sukfel pek a. Nangin lampuihai mi lo sukfel pek lem dingin i kut thienghlima kan inkawltir a nih. Amen. Dam taka a in tlunga Lalpa khi tienga lo nghaktuhai le hlim taka inhmu tlanga program hai buoina um lova fel taka zo thei dinga mi ṭhangpui dingin i kut thienghlima kan inkawltir a nih. Amen. I hming ropuina ding ni sien la, hmangaina leia thisen hlu tak suoka mi tlantu Nazareth Isu hmingin lawmthu hrilin chuonghai che. Amen. Lal hung pienghai chu an inropui a, lawmna ropui takin an siem hlak a. Sienkhawm van Lal nau hung piengna ruok hi chu Bethlehem ran thlenga kher a hung zal a nih. A va mak ngei de maw, i mi hung zawng dan hi, ran thlenga kher hin maw i hung zal a. Ka ngaituo chang ni hin lungril mitthli a luong, sienkhawm hmangaina lei chauha hung zal a nih. Khuolbuk vengtu khawmin van Lal nau a ni hre si, lo hnawl naw ni ran thlenga zal dingin. In ropui le mawi rangkachak a chei mawi, a ta dingin silpuon ṭha le lo tuok a tih. A va mak ngei de maw, i mi hung zawng dan hi, ran thlenga kher hin maw i hung zal a. Ka ngaituo chang ni hin lungril mitthli a luong, sienkhawm hmangaina lei chauha hung zal a nih. Bethlehem kher i hung tlangna hi ka ngaituoin, keini an ringhai ta ding a nih. Hnuoi mi tinrenghaiin hrethiem ve inla chu, van Lal nau hung pieng hi lawmin zai vawr ei tih. A va mak ngei de maw, i mi hung zawng dan hi, ran thlenga kher hin maw i hung zal a. Ka ngaituo chang ni hin lungril mitthli a luong, sienkhawm hmangaina lei chauha hung zal a nih. Bethlehem kher i hung tlangna hi ka ngaituoin, keini an ringhai ta ding a nih. Hnuoi mi tinrenghaiin hrethiem ve inla chu, van Lal nau hung pieng hi lawmin zai vawr ei tih. A va mak ngei de maw, i mi hung zawng dan hi, ran thlenga kher hin maw i hung zal a. Ka ngaituo chang ni hin lungril mitthli a luong, sienkhawm hmangaina lei chauha hung zal a nih. Ei rengin. A sir zawngin la char char rawh ti ka aw. La umhai hang suk dingin hang. Lalpa sin, ṭhahnemngai taka thawnhai po po, sawl taka thawhai chu, chawl hadam ta dingin.